Paribasa iti surat ti umuna a Pedro Kapitulo 3 uno agpatingga iti 22 a bersikulo. Dagiti ribingen dagiti agasawa. Uno, kastamit da kayo a babayi, agtulnog kayo kadagiti asawayo, tauray pay dagiti daduma sanda nga agtulnog iti sao. Mapatulnog da nga awan ti sao, gapu iti kababalin dagiti asawada. Dos, no mapaliw da ti nanakman a panagbiagyo, a buyogan ti pamadayaw. Tres, a ti arkus yu saan kuma a ti arkus iti ruar, ti panagsalapid iti buok, ken ti panangikapit kadagiti alahas a baritok, wenno ti naarkus a bagan anay. 4. Ngam ti tao a makinunig iti puso, markusan kuma iti kawes, a mataginayon ti maysa anakem anay ma, ken natalna isuwadakkel ti pategna iti matang ti Diyos. 5. Takastoy met idi unana ngal daw ti panagkawis dagiti nasantuan a babayi a nanginanama iti Diyos, kinawisanda dagiti bagbagida mitlaing idinto nga nagtulnog da kadagiti asawada. 6. Kas ken Sara nagtulnog ken Abraham, ket ninaganan na nga apo, ket da kayo dagiti anak na, no agaramid kay iti naimbag, ket di kay agbuteng gapu iti anyaman a pagkigtutan. 7. Kastamit da kayo a lalaki, makipagnaid kayo kadagiti asawayo a mayalubog iti kinasirib, a padayawan yo ida, akas iti baso a narasrasi, ken kas makipagtawid met iti parabor ti biag, tapno dagiti karkararagyo sanda kuma a malappedan. Panagkakabsat panagiturit kadagiti ranggas, akas iti ulidan ni Kristo. 8. Kamaudyanan na agmaymaysa kay kuma amin itinakem nayat agdidinungo kayo, akas lagkakabsat manangasi naima. 9. Adi kay supapakan tidakes itidakes, tilunod itilunod, nudiket ikararagan nyo ida, tagapu ito'y nawis kayo tapno tawidin nyo ti panakabindisyon. 10. Tati agtarigagay nga agayat iti biag, ken makakita kadagiti nasayat nga alaldaw, igawid na ti dila na iti dakes, ken dagiti bibig na tapno dida agsao ti ulbod. 11. Umadayo kuma iti dakes ket agaramid iti naimbag, sapulen na kuma tital na, ket isu ti surutin na. 12. Ta dagiti mata ti Apo sikikita da kadagiti nalinteg, ket dagiti pagdingeg na sititimod da kadagiti araraw da, ngem ti rupa ti Apo sisasango kadagiti agaramid iti dakes. 13. Ket siya sino dayta mangranggasto kada kayo, no rigtanyo ti naimbag. 14. Ngem oray no agsagaba kayo gapu iti kinalinteg, nagasat kayto ket di kay pagbutngan ti amak, a pataudan da ket di kay met aglagaw. 15. No di ket patganyo ni Kristo akas apo kadagiti puspusoyo a madadaan kayo, a sumungbat iti iswamin a mangintudto kada kayo, ti gapo ti nanama nga adda kada kayo, ngem si papakumbaba ken si dadayaw. 16. Nga adda nasayat a nakemyo, tapno iti dayjay metlaing apang sao anda tidakes kada kayo,
mabainan dagiti mangwiyaw iti nasayat a panagbiagyo ken Kristo. 17. Ta nasaysayat no kasta ti pagayatan ti Dios ti agsagaba nga agaramid iti naimbag ngem iti agaramid iti dakes. 18. Ta ni Kristo nagsagaba met gapu kadagiti basbasol iti namin pinsan. Daydi nalinteg gapu kadagiti nakillo tapno iragpat na tayo iti Dios. Idi napapatay no may papan iti lasag ngem si bibiyag no may papan iti espiritu. 19. Ket babaon ti espiritu napan met ken nangas kasaba kadagiti espiritu a si babalot. 20. Dagijay nga nasukirda idi unana nga aldaw idi agururay ti atidog nga anos ti Dios. Kadagidi nga aldaw ni Noe idi may sagsagana pay didaong. Isu a nakaisalakanan dagiti basit gapu iti danong. Kahit na sa awen 8 a kararwa. 22. Isu a napaypayso a kaasping ti pamautisar a mangisalakan ita kadatayumit a saan na nga ikaten kadatayo tirugit tilasag no di kas ladawat ti maysa a nasaya at anakem iti Dios gapu iti panagungar ni Hesu Kristo. 22. Isu nga dinto ngay muli sa dilangit ada iti makanawan ti Dios a paiturayanda ken kuana dagiti anghel ken dagiti kinaturay ken dagiti pannakabalin. Di tamanin tinagpatinggan tintay pa na ibasa iti dayto nga Bible tayo. Ana daw iti surat umuna a surat ni Pedro kapitulo 3 uno agpatingga iti 22 a bersikulo. Ket agya manakabsat tingka panagdingig iti dayto nga aldaw ket ni Apo Dios timang bendisyon kenka agyamanak.